Borjan KSA Zone Riso Nimso Rong Aje aphan kethirthip adim Vojaru Aklam pu amen irponsi pini tarpangthek ketarpon. Pini niphai 18 arni Phaikuni achiklo number 21 Borjan constituency angkang Hanjanglangso pen Dillai kacheleng atovarpi Longbui Timung arong kedam Tinali adung along Borjan havar jutang asong pen kethirthip adim pini Borjan KSA Zone ameiphu Jonasing Teron lapen kongchunbang Janasing Tokbi lapen Borjan havar rong asar amei mate KRA ameiphu Kehai Tokbi lapen kongchunbang Dorsing Hanse lapen Harlongbi Ingti Kathar, dunmeiphu Tiripi KRA lapen Borjan Lammet Amei aro ameiphu Sarthe Killing lapen kongchunbang John Ingti Kathar adunthu, Longbui Timung SGB Mojari Timung adunthu, Bomon Lekthe SGB adunthu, rong asar Mojasing Rongphar lapen Beking Teron arong asar Sing Teron lapen Sarthe Timung arong pen Kolomsing Timung, Dikrut Killing arong pen Babu Killing lapen Borjan jutang asong meiphu barim Lunse Ronghang lapen Rajen Rongpi, Mukhim Rongpi arong asar lapen Nihang Terang arong pen John Ingti adunthu, KSA Lumding Road Tiripi kongchunbang Besoi Teron pen danglok kethe keding atum chelangpet pensi tarpangthek tarponlo. Lake isi phurkimo pamanponlo. Athe kedamtang asengkan ko-an pen seta kethirthip adim kave kesung ajok dolo. Lapen kebin adim tame larpon voilo. Seta non kevangji asengkan pen ke kethirthip adim alongsi pamanponpo. Lapen larponpelo pusi cheraiponlo. Lapen non kevangji Arkoi achiklo malom pen kepangthaiji aphan tame pathikponlo. Lasonsi pherangke athengno lamthe paklangpon lapen amen tame Vojaru Aklam pusi irponlo. Lapen pangrumpet chiri 140 an do. Laso angbong kethakpon pathu aklam lapen hithi adim lapen Rongker Aklam adunthu rong asar amei saihem an jongponlo. Lapen kenangsot an ke mo chingvaipon thubompo pusi pherangke athengno ningjepon. Labangso abirta nelitum Borjan News Fast Karbi Anglong apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Pilo Borjan abangke pining pen dak pensi pathirpo pusi pini nelitum ke laso asai angdeng abangke kadokave Borjan arat do-an aphan ilitum laso abangke achatai chini nangji pusi pini nelitum dak tarpangthek nelitum dak tar-iklo. Lasi nelitum kemang abangke lahelo, non asap lo laso abangke nelitum la sorkar atum pen nelitum aphan laso arlu order abang nelitum aphan chetokji aphan abangke Principal Secretary CM Taro along dolo. Lasi CM Taro nangpudun abangke nangtum Borjan EM Suroi Rongphar akehai aphan sar aphan than amra nelitum aphan nangpachingpilo pulo tangte order abangke nelitum abangke ketok. Lapen niyom kadok nelitum almost nelitum keman. Lasi kedamtang ahut nelitum aphan ta Karbi Anglong kachinghon-ai ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir ingdeng 33 pining Bokajan Sisai laso pathu aklam along nelitum Rong Langthir along tame laso ahut nelitum alangli Karbi Anglong kedo-an havar amei along kahumri dam ahut. Laso kahumri dam ahut ta nelitum Borjan along ta nelitum aphan birta nangpi pen alangli nelitum aphan dak nanghumrilo. Lasi laso nangkahumri ahut ta nelitum EM pen chenglok do-an ladak John Pathak, board chairman, Sar Dili, lapen do-an ladak nelitum havar amei, lapen chopha pon laso rat amei si along sitame alangli ningje tekanglo. Je nanglitum ladak Borjan jutang havar amei ahin pen nangtum kethirthip adim alongle. Laso alongle nangtum non kehangbom alamthe abangke joike pen nelitum mane akejoi pensi laso patta abang nelitum nangpi tekangpo. Halaso alangli tame pangdak tekang pen nelitum council tame ako klem nangthulo, lasi joike joi phanglo, mate non abangke laso order ketokji aphan an abangke asap government atum ta isi abang aron dokok apot, authority atum pen laso kachingkiji aphan pu abangsi nelitum aphan lamthe nangpi masi. Nelitum EM sir aphan ta laso alamthe than nangthu, batai kethom an thanlo, lasi alangli tame non alom keso dokok masi alangli apor chenpo, apor nangdo pulote nangtum joike pen laso abangke neli ke kipipo pusi alangli lamchak kipo. Sining thelo, prapjin pen laso angbong nelitum chunpo. Lasi pini nelitum kemang ke lahelo, lake laso kethirthip alam aphan adim si kadokave chini nangsi laso tarpangthek asai kedeng pon. Lasi nangtum media akorte atum ta nangkhombi atum pen nelitum ta ning thelo. laso alamthe kadokave aphan tame Karbi Anglong atok anu aphan angke kepali pon thekji aphan nangtum bor pon thekji pusi nelitum Borjan Havar Amei meiphu pen chenglok klemrappet do-an lapen pini rong asar nangchetongdun an aphan ta nelitum ta chirmu ta chirmu. Longle abang ko-an adang the do? Longle abangke kadokave pen ladak abangke chiri pharo isi ra chiri phlikep. Chiri pharo isi ra chiri phlikep angbong pen ladak isi ahoklo nangtum nangdunlo, laso longle abangke bhag phli thak. Isi abhag abangke la jutang apharman aphan an abangke chiri throkkep. Lapen laso angbong pen ako EM sir nangpulo nanglitum aphan ke isi dak kopai kemelo, jutang lapen ke sport tame pacherap pon rappet nangpo, amatsi nelitum si jutang atum si alangtum aphan si ako nelitum si ladak abangke NOC kipithu si ladak abang sport aphan pulo ladak abangke chiri phokep. Labang chiri phokep abangke alangtum abangke pining abangke alanglitum nangthan ateng ke tender ipilo lapen kadokave pen ke amount tame 29 crore atangka abangke central scheme pensi ladak abangke nang sanction pusi tender ipilo pu nelitum nangthan. Lapen ke chiri ingkoi abangke ilitum ladak abangke kadokave tame ilitum ho haku pen tame ilitum ajutang dokok apot karli kaphijo. Lasi halaso karli phijo longle abang chiri ingkoi. Lapen mo aphi abangke longle phelang etum avedaiji dak ke jutang jongsi bilo pute hat boyar tame ke heloving dokok apot. Lasi mo la hat boyar aphan pu halaso aphan le chiri kep nelitum dak. Lasi laso allotment angbong an abangke ladak mane bhag phli si nelitum kethak. Lasi kechengsi abangke jutang apharman lo, hini abangke sport lo, kethom abangke karli kephijo adim lo, Rongkera do-an pulo, isi abangke hithi boyar labang chiri kep. Lasi pangrumpet abangke chiri pharo isi ra chiri phlikep.